Huriani Tuhata naing pukautama parmingguata sadarion taparadema rohado pikirata martang yang nahoho mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Mari dimahita sian buku ede nomor onom ayat 2 sahat prodi ayat 4. Mar hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin.
Gok asini rohani Jahoba do tanoon, marhite-hite hatani Jahoba do majadi aka langit, marolop-olop mahamu ale aka partigor, mangasahon Jahoba, talup do marede aka na ujur marroha, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, Ali Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate dohami tuho, ala ditaluhoko do dosa dohot hamatean, marhite-hite hamatean mi. Ala disodangi ho tanoman nami, asa mak perkirimon nama ngulu hami, alani haheom mi. Dak pola be mabiar hami midah hamatean, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami, di pausat hodo hami sian hahulomon tu hati uron, sian hamatean tu hanguluan, atong pargugui mahami mamuji, dohot mangului ho ari-ari, pasangapoko di bagasan haporseaon na mangulu, pai masahat hami tulabungmu. Amin. Tatangihon ma patik ni debata, sian patik parjolo sahat rodi paupaton. Patik parjolo, audo Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di madua tongaon,
Rodi na di bagasan aek na ditoru ni tano, ianggo tunggabe si sobbaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guarni debata, ianggo soture dalanna, ai hona uhum na dosogot, aka na marsinean di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dina onomarima ulahamu nasa siulaumu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradiadan ni Jahoba de Batamdoi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari. Manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe, namangebati hutam. Ai dina onom ari do di topa de bata langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradianai jala di parbadiai. Atong rap mangido gugu mahita, laho mangulahon patiknai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Tatopotima dosata, ale Tuhan debata, amanami pargugu na suatu dosan, para sirohami dahami dadagolon, narodohami tujulum manopoti dosanami nagudangi, di bagasan hajahaton dohami tubuh, jaladang adong hapor seaot di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manibil sian aka dalanmu. Macai gudang do pangalosion nami di patikmu, alai ingot mahami ali Tuhan, alani denggan ni basam dohot asi ni roham, sayunang paingot ingot aka dosa ni haposoon,
dohot pangalosyon nami, sa ingot mahami hompar tu asi ni roham, dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham, di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan dosa. Humokop hita gabi dosa do ibana, naso tumadda dosa di bahen debata. Asa gabi hati goran di debata hita, marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Yesus pananda di purnibio, ulani tora dari hataku, saya siroham di berdosa. Tatangihon mahata ni debata turpuk epistel di hari mingguon sian sada Yohanes tulu ayat sada sahat rodi pitu tajahama marsika soreng idahamu ma godang ni haholongan na binasa basahon ni amai tuhita ay targuar do hita aka anak ni debata jala akaido hita tutu dibaheni dang ditada portibion hita ay dang ditada anggo ibana Hamu aka haholongan anak ni debata do hita nuai jalan dan dope di papatar manang nagabe aha hita sogot alai tabotodo anggo dung patar ibana gabe suman mahita tu ibana ai idaotta do rupana sadiri ganup nama kirim songoni di ibana diparbadiai madirina songon ibana nabadiai pangalaosi do ganup na mardosa
ai pangalau sion do dosai. Diboto hamu do nama buat aka dosata do ibana ubayan naro. Dang adong dosa anggo di bagasan ibana. Nasa nanian di bagasan ibana, dang mardosa ganup si pardosa, dang dung di ida jala dang ditandai ibana. Hamu aka anaha unang di pautoto halak kamu. Siulahon hati goran ido natigor songon ibana natigori ido sahatna martua do aka natumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amin. Tahat tidakon ma haporsiautai songon nahina tidakon ni dongata sa haporsiaon di sandok portibion rap mahita madok au porsia di debata jahuba ido ama pargugu naso hatu dusan natu mo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai imana tidubuhon ni si Maria nagabe-gabian sianton di parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni selatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang natua tubano turung di tanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul di siamun ni di bata Jahoba amanai pargugu naso hatu dusani di sima ibana payawan mulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia di tondi perbadia jalodong sada huria na badia huria hato pani halak Kristen akan na badia dohot ya sesaan ni dosa dohot ya hatai na mandok mulak mangulu sogot daging halak naong mate dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Tabi gema kur sian ina Deborah.
junau tu Tuhan doaulau nalom marohaki ostoro aku di Tuhaku dang nata di konon naau aporik leang le yang diramo tido balamba diriko Tuhan mengurupi aku menjaga tumago sadape obuk diuluki di boto Tuhani Tuhan si parmanau dang huranganau nuang nang sogot pe sonang dongoluki rab Jesus Tuhaki Tuhan mengurupi aku menjaga tumago sadape obuk diuluki di boto Tuhani Tuhan si parmanau dang huranganau nuang nang sogot pe sonang dongoluki rab Jesus Tuhaki musim akan selalu berganti kasih Tuhan tetap abadi tak akan berubah sampai selamanya ku tetap percaya ku yakin Tuhan memberkati ku yakin Tuhan melindungi burung di udara Tuhan pelihara karena kasih-Nya
Tabigima tikting namasa di huriata. Tabigema titing ni huriata di bagasan mingguon. Na perjulu guarni minggu. Guarni minggutta sadarion ima minggu misericordias Domini lapatanna gu asini rohani Jehovah do tanoon. Do topik sodang nibohini Jehovah manodangi hita sian pesalmen bid 24 ayat 1 sia. Paduahon pakkobasion ni padita resot. Sadarion minggu 14 April 2024 Padita HKBP Resort Mampang Prapatan, Padita Robert S. Padiangan MTH, Marhobas di HKBP MT Haryono. Napatuluhon pilihan amplop gotilon do tahun inklusif oikumene 2024. Sadarion minggu 14 April 2024, tapasaha ma pilihan amplop tu kebutuhan akauleon nihuria na marpardumuan tu pesta kotilon do tahun inklusif oikumene tahun 2024. Tapasahat mai di tiki marsijalangan di parade do inganan di labung ni pitu haruar. Napapaton permingguan variatif HKBP Mampang Prapatan. Pinabuton turuas HKBP Mampang Prapatan sadarion hari Minggu 14 April 2024 pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Mampang Prapatan patupaonna do permingguan variatif palimahon pertangyangan week di hari Selasa 10 April 2024 masuk pukul 10 sia 30 WIB patupota do pertangyangan week di week sada di keluarga As Mangusong Inang Boru Siagian di Patupa di GSG di week tolu di keluarga B Silalahi Inang Boru Tobing di konsistori. Week 5 di keluarga Nyonya Situana Pitupulu Boru Tapu Bolon di Jalan Timbul Opat nomor 20 Sia Kapling DKI Blok B Jagakarsa. Rap mahita madhoti pertangyangan ini secara khusus ruas ni week sada tolu dot 5. Paunopon rapot parhalado HKBP Mampang Prapatan. Di hari Jumat 10 Sia April 2024 pukul 10 WIB maringanan di konsistori di Patupa do rapot parhalado HKBP Mampang Prapatan na niuluhon ni Padita Resort laho mamilit parhalado parartaon bendahara Dewan Koinonia dot seksi sekolah minggu dot pendamping remaja Dewan Marturia dot seksi-seksi Dewan Diakoni seksi-seksi tatangya koma asa mardalan dengan ulau ni na papituhon persembahan diakoni di hari Minggu tanggal 21 April 2024 di parmingguan pukul pituip dohot pukul sia 30 WIB tapatupa do pilihan amplop diakoni laho mangurupi pakobasion diakoni huria alani tapasahat ma ditiki marsijalangan dung sipul parmingguan na pawaluhon pesta parheon perempuan hobar tu hasil rapot huria di hari Minggu 10 Desember 2023 di Patupa do di huriaon pesta perheon perempuan alani patupaon nama di hari Minggu tanggal 21 April 2024 di parmingguon Arian do tema Yesus do parmahan na denggan hobar tusi di Patupa do aka kegiatan na berhubungan tu pesta perheoni marumakon tanggal 4 Mei 2024 seminar wanita How to Manage Your Money. Minggu tanggal 5 Mei 2024 cek kesehatan dohot latihan kor. Napa siahon penjemaatan penggalangan dana kotilon dohot tahun okumene inklusif. Hobar tu kebutuhan dana di sude program dohot kegiatan pesta kotilon tahun 2024 dohot kegiatan okumene inklusif di Patupa do penjemaatan penggalangan dana. Perjolo janji iman menang silua sian week na paduahon silua kategorial ama perempuan lansia sekolah minggu remaja dohot na posobulung na patuluhon celengan manang tabungan per kakak ganup week sekolah minggu dohot remaja na papaton amplop
persembahan gotilon doho tahun okumene inklusif na palimahon bazar jadwal bazar terlampir onom penataan ruang terbuka hijau manang kawasan gereja penjualan pot dohot tanaman napa pituhon donatur internal dohot eksternal napa waluhon merchandise dohot iklan payung tumbler kaos pin distrik walu pin emas dohot iklan berjalan alani Roma Muse Panitia mada poton pertangyangan ganup kategorial laho patorakosa na pasapuluhon dana nasorang na di hari Senin tanggal 2 April 2024 di basa-basa hotuhatta dosa dana bawa di tonga-tonga ni keluarga Riswandris Munte Inang Padita Suryani Ida Sihite alamat Jalan Duren Bangka nomor 24 Duren 3 Wik Tolu hipas doda danaki suang songoni nang natorasna na pasapulu sadahon acara pangapulion sadarion Minggu 14 April 2024 pukul 10 sadatul puluib di patu pado pangapulion sian huria tu keluarga Esther Rotua Pajaitan maringanan di gedung gereja alani pinangido matusude hita laho madhotisa na pasapulu duahon ruas namar sahid tabuam ma di bagasan tangyang ta akaruas namar sahid na parjolo na tades manik dirawat di Jabu sian week 2 na paduahon amang pesta siahan dirawat di Jabu sian week sada na patuluhon yana kota Michael Jordan Marbun dirawat di rumah sakit Maya pada Kuningan lantai walu nomor walu kosong sadapitu hatani debata pasaha madalam mutu Jahoba jalaha posi bana asai bana paturehon di enetian pesalmen tulu itu ayat 5 pasapulu tuluhon na marulang tahun parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun turuas ni huriatan na marulang tahun di bagasan saminggon di dok hatani debata ay taban nido di ho kajang ni ari-ari dohot tahun ningolum dohot dame dibuat sian poda bidutolu ayat 2 pasapulu apaton na marulang tahun pardongan saripeon parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun pernikahan tu ruas ni huriat tanah na marulang tahun di bagasan saminggon didok hatani debata alai di joloni salhutna marsi haholongan situtu mamu ai dihukupi haholongan ni rohaido gudang dosa sian sada Petrus bidopat ayat walu pasapulu limaon pakubasion kategorial di huria boy mataida di buku tikting manang warta saplonom parhepengon terlampir akapilean hamoleateon dohot nasing nasojinaha di tiktingon taida madiharotas acara nadong di hitabe songonima tikting ni huriat tadi bagasan nasaminggon tuhatta mamasumasu tapapunguma peleata sadaa dohot sadabe hut marede sian buku ede nomor 747 Sarunako hidalani dalana marmuliai ondo tokto tangiaki Tuhan patok toblakaki sai toguto Tuhan Sohor
Damai di debatana sumurung siang saluhu naroha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran mudabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria nahin holongan ni Tuhata amu akamanami nanami sudi dupe hita pasih marhata batak tahe sudi dupe mulotung sosudi hucuba ben nono tikoti marbahasa Indonesia teh suka pe ala dakya dupe hami merhubas tu huriat tahun KBP Mampang Perapatanon ala tongon Bui marhusor pas sederion ala mertugas pukul 10 awan non. Macailas rohaku ala di otang uluata amang padita robet sontar padiang kami merhubas di son kebetulan amang paditaon do inak padita resok tahun terlilik kami rak di Riau adorak sopareses nasida 2 periode di HKBP. Uzuina sida merhubas di HKBP Rumbai, CPI, Caltex, Pekanbaru, kami di Pasar Minggu, Kandis, Riau, Atarhera, Serestonga Zom, Turumbai, Pajupak kami musai di Jakarta. Ada 5 sailas roha di Parsauran Sederion, di Parjupangata, kami merhubas nunga naing dope naing 4 tahun di HKBP tong resok Pasar Minggu Pasar Minggu do tikiri Riau alai Pasar Minggu Kandis nuaing Pasar Minggu Jalan Poltangan inata rak doita nuaing dison buru ni rajai buru simorakir atar di tonga-tonga nasida sabui horatiur di bereng tuzulu naking buru ni rajai buru simorakir 2 dihami di loto hatta dana buru manaubalga nah semester 4 di kuliah di Brawijaya alai nomor 2 bawa kala sopa SD dupe ngatong HP jengkok niba ngasongon naubanon mulai na tua-tua na tumubuho nau buru bajaitan iya si matuakku buru siahan ay si patek kol lengkap bo batakona te saya boto tulang na bo na tulang na alerak pula sudi be hupa bua palilikun non 7 tahun te hutakku dang masuk atlas dope najului alai mulun waing di musim menggugel orang ngabui mulai di sirsing sian Purbasinoba warna di Siborong-borong Kabupaten Tapanuli Utara di butuh hamur dia itahe Tapanuli Utara nah jelas nih Portibiod dopi iya nah jelas nih Portibiod dopi ene gudangan boleh sukun di dia duin nabe Portibiod dopi ini kuno siani mahami akka manginang alani tutu di bagasan las niroha dope hita ala tongon noing marari raya dope ate ay molo dongat tape marhari besar do hita marlas niroha jalung gudang go hita na merlibur
Iya, gudang-gudang berlibur. Adong ko pola na berlibur sermon. Alah ado libur, tentu ini juga satu saling menghargai, saling merasakan kebahagiaan. Ay halaki tapi mertau baru, doa lagi mertau baru. Tentu ini juga adalah budaya hukum inklusif. Si halat sonot tadi alai unang gabi pola sudi tong libur ate. So tong do berminggu libur tuan. Anggoi dang buyat tong. Alani sahakma tabi horas-horas tu hita kamanginang sudi. Ala musim domaing sahit gudang posa. Ate ji hai pasonom mana berzulu di hita. Saat mazak kami tabi hakorason horas mada hita saluhna. Barita nauli si parsauli honotang di minggu misericordias domini sedarion imana tarsurat sian buku ni parpesalmen bidu opat mamuka sian sa ayat sada sah rudi ayat sia huzahama di tonga-tongata tapai hutiuk ma diaka bibil tabi Ede sian si Daud saya lusi ma'au ali di batani hati gorakku ia hujuho jala pelubang ahu jupa hagugutan asi maroham diau jala tangihom ma tangyaki ia hamu pinopar ni zolma sadia lilingodo learo hamuna di hasahalauki sadia lilingodo haholongan ni rohamuna nasohasia jala dioramuna gabus unang soboto hamu marhasurungan do di bahe jahuba aka hasianna matua ditangi ho jahuba do molo huzu ibana hol sohok kamu hiamma asa unang dapota dosa marhusari ma rohamuna dungro dipodoman kamu asa sonang kamu pilihon kamu ma pilihan hati goran jala marhaposan tujahuba mahamu laddo akana madok tungi sema manupakon nadinggan tuhita alai ali jahuba sai pasodakkom matuhami sodang ni buhim gumodang do las ni rohaku dilehokko sian dinasida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur nagabi situtu sonang doahu hupapeak huhu mamit tornok aisa sada hodo ali jahuba pasonang ahu maringanan ima sahakni turpukta huriana hilaholongan itu hatta Yesus Kristus tu hattai sai somaldo hudok sian bonani jamita mulu merperdomuan taringot tuturpuk taringot tutangiang holso doh parsurion dina mengguluon. Kita harus tahu manginang, saya harus katakan anggonguluon dangadong hasonangan sia tubuh pehita ngagudang tanda-tanda lahiriah taringot tusi ay dangadong danak sorang tutanoon dak tangis adong kutahe mulu so tangis minimal bidan dia harus menepuknya sampai dia menangis katanya terangsang semua saraf-sarafnya. Itu juga pertanda lahiriah bahwa kita datang ke dunia ini penuh dengan tangisan. Itu menggambarkan kehidupan itu harus berjuang dan menghadapi berbagai dalam proses perjalanan kehidupan ini. Jalan sian fakta kehidupan yang manginang siganupari
Bolo tadok pe hita boi sonang, ikok kita sendiri do boi mabaik kita sonang. Kita sendiri yang bisa membuat kita senang. Di zaman nuaing sapedo mengelului jolma berbagai cara untuk menyenangkan diri, melepaskan diri dari berbagai masalah-masalah yang dihadapi. Gok cara ni jolma, ala ni gudang ni persoalan sangat cukup kompleks dalam kehidupan ini. Apalagi mana di kota Rainang ate. Alai sudido di huta-huta pesong di hutanamian, di hutatan, dakolat di kota mungkin hanya tingkat stresnya yang berbeda-beda. Tapi kalau disebut penderitaan sama-sama saja, sama semua mengalami. Tingkat stres tadi kota kan luar biasa do. Soalnya tebu may mobil naking. Iya, pigerion lo mau maroha keluar kan. Songena longgar, terbebas macet. Iya, lain mulai bersugut berek kamu mak mulai mahita. Herana song lapatan ni mobil Alphard teh. Tong stres di dalam ni. Macet di mana-mana, membosankan, letih, lesu. Saat kita dijauh belum tentu boitor nyaman, tenang, damai. Romuse meneribut, menuntut amata, menuntut inata, sudema si, menuntut pahopu, tuakan nomor pahopu. Sudema menuntut. Mungkin bagian kerja yang terganggu dan lain sebagainya. Semua tabal-tabal batas kehidupan kita itu selalu dibarengi berbagai masalah-masalah yang mungkin tidak bisa untuk dihindari semua orang. Sudido zolmana mangolu sappe neng mate hitak kamanginang unang kirim dangadong persoalan ningolum. Sappe neng habis hosana perpudita ubuco nak kamanginang, ingat pasti ada problem dalam hidupmu. Orang bisa berpikir dengan memiliki segala sesuatu mungkin seolah-olah bisa melepaskan kehidupan ini dari berbagai masalah hidup, membuat sesuatu kehidupan ini cukup senang. Bulu suku kamu. Aleda tu ngadong nasolomorohana marhepeng ate. Adong kamu isodang lomorohana marhepeng. Lalu jamu jujur zo. Beda kan dong kamu dong lubiak kepeng. Beneng marpesta gotiluk kita belum ngelubiat tu sima bet sudia teh. Itu teh enak tik tinggi hampir neng marpesta gotiluk besar minggu harus dapat setiap tahun harus dapat 1,6 miliar bersih minimal. Kalau enggak program semua bisa amburadul. Iya. Dan aduk ke nong lubian zol mahebeng kan. Gak ada itu, siapapun orang di dunia ini tidak pernah menyatakan sudah lebih uang atau sudah cukup. Alai suku cukun amanginang. Bulunga bui marbatal-batal hepeng digati spring B3 B hepeng ngasonang. Jangan-jangan semakin membuat kita tidak bisa tertidur nyenyak. Puasa, biar terus. Takut. Jadi jawabannya bukan kepemilikan yang membuat kita nyaman dan tentram, tidak. Bagian perangkat hidup doi. Ai mulo songonido, bolu ngago uang go arta. Sonang mahita dang robe sahito dang robe arsakon dang robe akka nama baik kita. Tu paru kilon, ternyata tidak. Basi patau gudang ku paru kilon ni nago hepeng na. Holanono nagtatiru gabi songone. Saya ulu doh baik contoh songono. Maaf, sedu kali ngomong maaf. Orang yang kurang sehat pikiran song nedak tebu dohonon na stres mataro kate mulun idok nagila kurang hormat kate ale mului pe upake enggak apa-apa lah mohon maaf
Biar kamu makan orang sehat berpikir. Mangan naso teratur. Murum pedang teratur. Entah di mana-mana, di emper-emper mana. Sehat ibana terus. Mungkin saja umur gajak si anak kajol mana. Dan lebih baik kehidupannya. Inna rohaku naswarong betul-betul maibana naung dangadong bebeban pikiran. Berarti itu memperlihatkan kepada kita bahwa tidak kepemilikan apa yang kita miliki membuat kita bisa lepas dan membuat kita nyaman dan bisa tidur nyenyak. Makanya orang banyak berkata, uang dapat membeli rumah mewah, uang dapat membeli tempat tidur yang mahal, yang bisa semahal-mahalnya seindahnya, tapi uang tidak bisa membuat kita tidur nyenyak. Tengbui nanak kuro amang inang ingok ma hatani jamita pamuhani jamitaon. Salilik kita mangolu parade dirim menghadapi persoalan hidup. Radi dohamu? Alu siamuzo, radi do behamu? Hidup mulala Kristen kodhonot taro. Masih siap amanginang menghadapi masalah hidup? Masih? Bebiar. Masih siap menghadapi segala persoalan hidup? Ido, alana iboto hamu do, bolo suradebe hamu menghadapi parukilon sadero naik kudokon. Itu redehom ma bukede nomor 375. Iboto hamu do ahi sini. Ahinak paditar nami tahe. Lo asalawatu Yesusku tu nadaw ay malungun bairo bolodang ulu menghadapi parukilon borhak maho ay wala disido nasonang ubah di Ede pedue homolo mananum namor di kita torido ahay bad di situ loras dul plonom sonang mamodom hona maratuai namaradian si anulaoni nani ulamu di hazol maun jalan amang ihut ho tu surgo anggo saliling mangulu do ingot. Maluas sa persoalan ninguluon. Gak bisa. Entah persoalan apapun itu. Alayom matabunyak kana porsea. Dan itu yang mau disaksikan pemazmur ini. Marasing mahita tutuak kana porsea di Tuhani. Bolo disada Johannes tolu di naking dunga gabiak kanak di debatahita. Nang mangulu di bagasak katiuron no di batana sumangulu be di bagasak kadosaon nuaing didok si Daud diturpukon dia do hasurungan ni halak naniasian di debata molo didok misericordias domini gok asini rohani Jehovah do tanoon Mazmur 33 ayat 5b. Bumi penuh dengan kasih setia Tuhan. Ini adalah kesaksian iman bagi setiap orang percaya sekalipun dia menghadapi berbagai kerikil-kerikil apapun yang besar, yang kecil, persoalan apapun, dia meyakini bahwa dia adalah anak yang dikasihi, Tuhan pasti mendengarkan doanya. Tuhan pasti menyertai dia. Kamanginang mulotajaha hacikna pernguluan ni Raja Daud di sada di 2 Samuel 15 ayat 10 tulu moloholan persoalan dari baburu-buru si Saul libana akibat kecemburuan dan Allah memindahkan kerajaan dari Saul itu ke Daud daksa dia dope naci neruban nibana alai mulai jamu di 2 Samuel 15 akan menginang memukas yang ayat 10 tolu yang
pahit dia alami adalah anaknya Absalom sendiri mau mengkudeta kerajaannya, membawa pasukan perang untuk membunuh dia, untuk menjatuhkan dia, untuk menjatuhkan kerajaannya. Dangong benado mangol mo anak iba sendiri gabe alo tu diri niba. Boleh hata batak didok tukko jumuluk mata. Eko kamu memeluamu ijebu. Unak pola nang dipamate hita. Olam mangalo bidak denahi disongkak kita barbakilalamu ina. Dipurun dihilalamu kan. Sol-solammu di tubuh kamu dang bui. Bah, adong gulo sampai mamurainin na nazulu sunguni. Mata utubuhum mahwinna. Dosa do yato. Dang buyo ni. Holan mangalo dope. Dak turut tuhata. Lagi nuaingon kan. Mergugo mahitakkan na tua-tuaon. Iya, haruau. Dang anak kota dope au. Anak kupe gelek kuna dope dang anak kota dope. Iya, ai 4 tahun neng 4 tahun dope au di Jakarta di Sumatera doau. Berkecimpung. Melayani terus. Alai ngatong songon ida danak ta. Iya tadok penwaing. Jangan begitu inang, bro. Bapak dulu kalau belanja begini, latu robengan doau manuhoran sonon, yang penting ada nih kon. Bapak kan anak kampung, jangan samakan dengan saya indah. Bah, mau sudah mak, disuruh makan nanti aja indah. Dung ni ukur waktu nih suruh, mak kau inang nih kon, gak suka aku indah. Mak tahe, hacik dokan, alai hudok matuhita. Ditangihon manak soy tangihon ikup budah hunom muruna songoni unang laus taului asalak ko tahemangan burukon ubuan ma turesto ipaulului homan noktoros siga mahoto haliling nga tumaga do honon gak mau kau makan gak usah makan. Mendidik itu punya sipata jauh di pordudo Israel tiruota. Bah itu udah ngelok koni, bah memang militer do, kan mereka tamat SMA wajib militer, taat wajib. Ikon nazar honom mu tiki moro-moro po tiki laum tu dia homar deleni ho, ikon nazar honom mu hatani dia mata patik ni dia mata keras. Itu main sere doktor di halak Israel, 1000 dokter Indonesia on buru mitop, halanya jenius, karena pakai taatan yang sungguh luar biasa. Aleda ngapala naik tu si hodolhon. Daud menghadapi bukan hanya dari orang lain, dari dirinya sendiri. Wajar perih sekali. Kalau dia mungkin menghadapi peperangan dari yang lain seperti bagaimana dia menghadapi Saul dan mungkin kelompok-kelompok yang lain, mungkin dia tidak begitu merintih dalam kehidupannya. Tapi dalam 2 Samuel itu anaknya Absalom mau meruntuhkan kerajaannya sendiri, mau mengkudeta dia. Apa sikap Daud? Dia lebih bagus melarikan diri dengan pasukannya daripada harus berhadapan dengan pasukan anaknya itu sendiri. Itu juga satu teori menghadapi masalah hidup ini. Tapi yang paling berharga menginang, mau dikatakan di sini, Tuhan mau mendengarkan setiap doa yang dia kasihi. Bahkan dia bersaksi, ditangihot Tuhan taido sude tangiyang ni nas ni asianna hasianna ninna ibana boleh turpukon di ayat 4. Tuhan mau mendengarnya. Hidup main tak salah mululau hita manginang rekreasi, healing,
Kongko-kongko itu enggak apa-apa, bagus itu. Alai hudok ma. Satokid doi. Mulak sane budulah belga persoalan. Bulu ay dakolan ni na muloy kotaw kape dakolan ama ulu kongko wate. Ya. Ugurang nga manwangi na ulo kongko. Kumpul-kumpul ngopi. Ya. Dakolan na pikir ro muloy hamyak kan ugurang gua matong tulabo kan. Ya mulunwaing di kota kan lebih banyak ibu-ibu healing-healing kan begitu. Ya. Asal mau nak sahat di jauh nang mergiling-giling ate. Bayi udah mulai mergiling-giling ke kita bautang. Ya kan ya jangan sampai begitulah. Dak kudok saleh. Ya boleh hidup ini penting bagaimana cara untuk menyegarkan tubuh. Menyegarkan saraf-saraf yang sudah tegang mungkin dalam berbagai bisa. Alai tidak itu menjadi jawaban atau solusi dalam problem kehidupan ini. Tidak. Satu kido ternyata. So onda mabukido iya teh. Alani stresnya matai. Dang diboto seben menginum sinumon. Satu nok mata mudu minna sonangin na kan. Hape mersugut nai mahua. Usaha ijebu. Ida setabihita bureretom matong kan. Ujung gadang keri zubi. Masuk rumah sakit muse. Lamah do, lamsega. Tambah perbedaan. Jadi tidak selamanya, tidak itu jawaban-jawaban yang pas. Itu bisa, healing itu bisa. Boleh kita lakukan berbagai apa yang bisa. Mungkin menyegarkan apalagi bermakna persekutuan. Mulu pazupak kita gerizon. So naking na merkuri tabu kan. Kur ina harun naking tahe debora do. Nakpe diulak ko kamu yang de hui hutod do nakik tabu. Hui hutod do referenai. Dan itu salah satu khotbah yang mau dikatakan kok hari ini. Harun nakik sonong surat do dia wen nakik. Dia menolong, dia menjaga, dia memelihara selama hidupmu. Itu tahe. Ya gitu. Sutung nasa lihat deh kamu dang yang gulu kamu naking habal hamu. Ayo lu sono yang bersiguru damare deokan. Ya. Ayo buruh lah deon tapi yakin dihayati betul. Terima kasih nang untuk nyanyiannya sangat bagus. Mulu wilek kamu zutu awan musiknya itu korne. Ya. Nang apa lah ya rubi UBG ede. Tuhan yang memelihara, Tuhan yang betul-betul bisa melindungi kita dari berbagai persoalan kehidupan. Ditangi hojaho bado kamanginang tangi yang ni akahasianna. Ini menyatakan kebutuhan kita itu adalah harus berdasarkan iman dan kepercayaan kita yang utuh kepada Tuhan, memberikan hidup dan memberikan persoalan itu secara bulat-bulat kepada Tuhan. Kita dalam menghadapi problem hidup pun sudah persoalan apa tahu persoalan di gereja persoalan di dia apalagi yang perditau perledokan anggo mampang burzu don yakin daun burzu di sot sudi olak kuwerek pardo pahamuno sudi semua ini orang-orang baik anggo di piga gereja no kubolus nga 22 tahun awang perdita do praktek nga 24 tahun awang ay daksay do penuhang sermon nga sahat di luar hasil di sermon ay lucu-lucu do di persermonan do pe iba baru do pe tinutup amang pandita nami ay buasa songonok keputusan buin na bah nga mau tiba tu laut ay sedih do boy haputusan ni perhala do iya semua songoni magudang noeng menyelesaikan masalah. Itu siamu rupi hata batak tahe. Hata so fisik. Ada bahasa Indonesia nih, mau lo bahasa Indonesia nih.
hata so fisik. Kan sering ini mulu parupua kamu baik kamu jatong nanti lomba kata kan. Iya, yakin doamu Musa diambil dari air rina. Perpudian nonisan Musa dijatuhkan ke air pastina. Itu berbisik kan ada berlomba begitu. Itu mah kudu soni tabain akan berlomba non kreasi dari firman tapi punya Alkitabiah. Musa dijatuhkan ke dalam air. Palan botong. Tapi karena harus durasi waktu ditentukan, Musa dijatuhkan ke air. Juta di alus dan dot disedu. Musa tenggelam ke air inna. Soni mau zunga. Soni do hata so fisik. Cerita dah pak, omak ni siapa itu aku, ada yang foto berita ni Brunei, inna, bawa, sono mas sono, alih atas fisik dah, inna, sutung buah-buah ho, inna, habis dang di foto iba na, ding dik pemak kuling go, so binoto lan ini, nggak tu sudah berita, ujung nggak merjebur tabah, masalah, jadi mau lihat dia akapar ilmu tinggi nuaingon adong akapar binotoan konflik dan bagaimana sebenarnya berkonflik atau teori resolusi konflik. Kita juga diajari oleh Mazmur ini. Ya. Dia tidak mengambil satu tindakan yang bisa menjadi negatif. Dia murni menyampaikan masalah hidup itu ngama adong do batas dia do masalah-masalah nasungo dia do boy pasahaton apalagi ko berengon do solmana daher itu inak tadak sudi pebuah masalah apalagi mulu herugian dak si pebuah tu inak takan holana harus pebuah tuhamu bah baru tungan do ikan itu deh mulu herugian bah dan ngurusak kuin daru kan mulu parutungan do bawang, mulu masalah, ya artinya tahulah kita masalah mana yang harus bisa kita perbincangkan. Tapi intinya semua persoalan-persoalan hidup kita ini apapun itu debatama. Gok asini rohani Jehovah do tanoon misericordias domini. Tuhan mengasihimu, Tuhan memelihara kamu, Tuhan mencintaimu. Apapun sekecil apapun persalahmu. Jika engkau menginginkan tertidur hidupmu, bisa di tempat tidurmu nyenyak. Biar Tuhan menjagamu. Boleh bahasa Indonesia on nyanyian untuk tidur don didok. Dan ini nyanyikan Mazmur ini bagi orang-orang Israel. Serahkan kepada Tuhan. Hanya itu yang membuat kita bisa menang dan senang menghadapi segala gejolak kehidupan. Yang kedua mengenang dak pasif sendiri ngulun yakana porsea. Hidup badak kah terjalohi tak kamanginang sona udah kah boy huzalo kapartiologi sukses. Nah, ndak bisa. Yang seolah-olah kita pasif sendiri segala sesuatu bisa terjadi dalam hidup kita. Ini dalam tren tahun 95 sampai tahun 2099 tahun 2000 Amanginang ini sangat gebiar. Dengan menyatakan hanya engkau percaya kepada Yesus engkau akan sukses. Engkau akan meraih segala-galanya, engkau akan memiliki segala-galanya. Engkau tidak akan pernah mengalami kemiskinan. Engkau tidak akan pernah mengalami masalah hidup. Dengan donge. Haru Tuhan Yesus di dokgo. Bayrok ibana tahe. Ganuk na manghihut tonau dituhuk ma silang na. Tu ibana. Dengan dong di dok lamar sonak-sonang dihutut Tuhan Yesus. Hidup garutu sisian na ngerido. Idamu pengutusan di Matius 10 kamanginang.
Aku akan mengutus engkau ke tengah-tengah seri husuru do hamu tu tonga-tongan yakka babiat. Tadamu do babiat tahe. Masih kenal harimau? Lahamu tu raguna mulu saya tadamu manang tu dia rune-rune ya pun sakan. Aduh warne. Olo manang de dia mah koredak pelawo teh hotel du piau sani lewat. Hotel du piau lewat itot ipe tersong naso tahadum udarhu ai idelani du mardelani kebebiati. Ya, inna rohaku perlu piau merjamita Tuhan sotung dia inna rohaku tikini. Bah itu dah. Perlu piau melayani inna rohaku. Sampai mah dibagi Tuhan Yesus gobaran. Tuhan Kristen, Tuhan kasisian naik. Aku akan mengutus engkau ke tengah serigala. Suruh kamu tu tonga-tongan yang kebabiat. Tapi Yesus berkata, hendaklah engkau marpatas mahamu marroha. Songna hidup. Songna hado kaina. Hai kamu gudang marsermon. Ih, dua tong songna saya buka mu asa songna berkata kisah asih kita. Ya. Merbisuk mahamu songonulok. Iya. Artinya kita penting punya hikmat menghadapi segala sesuatu. Nah naing godok dangmu ya mang mulu didok porsi itu tuh hatai ngamar tangi yang behita ditangi tuh hatai itu tangiaku. Martir Luther berkata manginang ora et labora et ulah tang yang mi diulah cidau do tang yang ni diulah ai dangok pamalosod di bana. Dia tidak berpikir apa yang mau dia lakukan untuk menghantam musuh-musuhnya. Tak ngadong di mana pikiran untuk pembalasan. Makanya dia mengajak pilihan hati goran tu debata. Persembahkanlah persembahan kebenaran kepada Tuhan. Dan pasif. Ulah hono do hapor siauni. Ulah hono do kamanginang tanyangi. Pilihan hati goran. Ido akajol mana sumangado di dosa be, ido halak na sumangulu di bagasa dosa be, gabe boy masonang nguluna, molo tangyang nai di hapor siai, molo tangyang nai di hanguluhon, molo tangyang nai di ulahon, marhite-hite, pamilihonon di diri, pamilihonon ni sinadongan, pamilihonon ni ngulu tutuhatay. Dia kabipin wang nagudangan nungut-ungut. Dak pola salah perjamita tamu amad dokia teh. Bicap perjamita tamu. Ayaw pe mului pasar minggu. Ala ribu hamisan kan dari mulu merbigu go igijang ba ikon martangyang go iba 10 heli law merjamita tong. Alanyaha tentu makatahon na umum pe songon uluan di huriba tentu harus ekstra alaya le perjamita ruau boy mawatong ya gudangan tunggu nang dihagai bio jahamu ak media isotung dohot tamu isi gabi dohot berdosa murodak tak kasih boto tasuku nak kapan ditatai situ atai belum masa sentralisasi nuaing puji Tuhan lah setelah sampai saya di pasar Minggu tanggal 30 Agustus tahun 2020 saya dilantik pas di ngeri-ngerinya Covid. Saya berpikir bagaimana gereja untuk bisa eksis dalam melayani dengan penuh pergumulan dan tantangan. Saya hurok do nak pekopiti berbagai ala mantan sang kantor pusat akamanginang. Budi kantor pusat itu nak tergudang gue tatap ke bipion. Mereng-mereng. Iya. Udok do baru tu siau. Ai mulu ora kuliah tuh tapi kiri menurut tahu. Daktikos. Gereja yang bertumbuh kalau hanya untuk dirinya badak kuriai. Alaniaha. Ai dak soni paretan Tuhan Yesus. Gabi gereja yang pergi do, lawa hamu tu lihat, portivion di hamu mana sida tu bagasan ko orang debata ama anak dotot di porbadia,
Sampai saya tadokon panidangnya kaporsiaon ponggol patuluhon au porsea ditod di porbadia jala dong sada huria. Ai dok. Nabadia hato panni halak Kristen. Apalagi maha kabibi. Besar rupa dong gereja ni hutanamian ni hutan. Satu semua. Jadi muludang noti taman narihon sudi hakabibion di sandok portibion tok kolak diritang memang bukti tang gereja. Secara alkitabiah yang sederhana manginang. Asam bolo borak penwaing mungkin di awal naon goar sentralisasi onak kamanginang. Alai do ibo to hamudo ngado behamu akka manginang mengurupi gereja nami akan ay hutan padita nami na iyak kay pelosok-pelosokan ngado behitan waing manabur lam tu dia boy disusun dilayani yak kapadita bibil pro diakones asal mangerbang huria HKBP patu pahon ulaon nito hatta da perpudi da tukso sudebe rapat dita nak kuriatta bulan onomon ngaterbalik na julu 153 tahun mahitan waing roset tano Jerman ha Kristen tahun waing balik mahitek kembangin jili tu luar tu bagian Afrika. Tapi tunggu na dong siaran-siaran da buderi televisi ay mau lau tong burum da buderi iya adok song kamu mau burum da buderi tong kumartanyangnya sabil bertukup di Purumania lay tong maul hilana uderi. Apa dong berita na uderi? Susahnya apalah nggak dimulai di si jual online ini, alai kurang aplikasi dan apa lain sebagainya. Pas malam ada. Iya. Iso menunak kapedite 10 laki. Akatu bagasa maraon. So dia main maraon. Mari amangina. Sonari dui gudang tahilala. Jibulu marpesta ko tilop pehamu so kami di pasar minggu toy ma gugu hamu ma olak ni natolap bulo teologi ni hagawipi amang inang ido iya aiksa tetek naotik molo saya manetek ido tikidiriu hamido inak pad di tahun ai argan kelawsai utamu do 715 perak rupiah inna di PKS 700 welu inna holet tulu perak go ale molo manetek tutu sampai 10.000 ton etong ma isongoni do tong namer huriaun iek satetek sai molo saya manetek pilih homma tu ne bata pilihan hati ke perbu ini hapur sehomo biasanya mengalam bakso bulan merminggu 2 cawan baurui mazotok sa cawan ate pelagi kaina dang dinggan na mengalangi bakso ya menarik juga itu tadi seminar mau perempuan itu apa itu pengelolaan ekonomi keluarga kan ido unak selala pola manur baju baru atau mandang pola habi zaman najulu namanya mersi lubah terus lembar lubah baju tang pola bi ya, sehili-sehili nama baga nuang berbaju baru iba. Nah intermezzo mayak kainang, bukan itu tidak perlu. Yang mau kita katakan, kita kerjakanlah iman kita itu amanginang. Molo tarok tahaposi Tuhan tai mamasu-masu hita mangurupi hita di sudah persoalan ninguluton amanginang kerjakan imanmu. Kerjakan doamu. Persembahkan syukurmu kepada Tuhan Allahmu yang engkau yakini menolong kehidupanmu. Na perpudima aka manginang didok. Mulo disodak kon jahu babuhina tuhita. Songot tema ni topik ni minggu sadarion. Ganuk minggu nasan opak Musa 20 nomido panutu mi parminggur di sude jala mulu ngadi dok paditai di edehon amen dang bui bi di edehon nasing
Kalaupun di ibadah-ibadah variatif masih ada lagu-lagu penutup di ibadah variatif lah itu. So kami pasar Minggu. Mulung aidok padi tatang yang hamelimoni manginang. Di pasu-pasu jalari ramoti Tuhan debata maho. Di sodakko Tuhan debata mabuhina tuho. Dia tu si hamu doi. Kalau sinar terang Tuhan telah berdiam di dalam kita, segala kegelapan apapun yang memenuhi kehidupan kita, kepenatan berpikir masalah kehidupan, jalan-jalan yang berliku-liku dalam kehidupan ini, jika terang Tuhan telah bersama dengan kita, segala persoalan akan tuntas di tangan Tuhan itu sendiri. Amin. Buhano semian sodang ni Tuhan tai. Buru pe 2 menit night he. Haula ni jam 11 duh bereng so per minggu ni bae. Bui mah teh, ala berjamita tamu bui mah 2 menit naik. Bui dope. Ya. Bitak sorobi betu sosial kan. Anu kesongonon. Berbeda gua mun naking sude. Akai nai. Ido akama bercukur nakik songonau kan. Bagak-bagak gua ganteng-ganteng gua mu sude huida. Iya, buhapi bek kamu inang, buhapi tabai namang, saya yes ni itu mercukur bagag. Kalau wajah kita betul-betul dipenuhi dengan beban, hahulumun, dang marsinodang ya. Hai boharu perasamu ngemerlistik marmega bagak mutung buhimu bagak doi. Lo zahamu dang arong bagahi. Tumagot masungoni bebereokok kan turbulus. Begitu. Wajah juga, aura kita juga tanpa disinari oleh terang Tuhan itu kedamaian. Karena terang Tuhan ini kan mendamaikan pikiran, mendamaikan hati, membuat aura kita juga penuh semangat, tertawa, senyum. Dari moloholan nebingis terus, dangarong isi sinodang itu hatta. Senyum juga musudi. Bangamu dodok. Senyum juga mu. Ini mah, ipaksa peta orang masalah kan. Saya libur ipaksa. Sinar terang Tuhan itu bukan hanya menyinari kita dalam berbagai problem hidup ini, tapi aura kehidupan kita ini juga akan memancarkan sinar yang betul-betul penuh dengan sukacita dan kedamaian. Ido bahan molo nasedak kod dewata sinodang nito hatta di dirina yakin dohamu lacu perbede. Dak perbede, parhua do, pardame, parholong. Ido molo sinodang itu hatta. Ale datu ngok perbede sona, ngapeda huita Rosa Sumatera Utara gay berbeda tong Jakarta on. Ya sauro kodoi marsoal huria berbeda isan amang daunai hami pide sa Sumatera tu Jakarta tokum berbeda na rakul batu mago memulai batu Pulau Samosir tu borong-borong. Enge beda huita pide tu sot marsoal berbeda sanan na Jolo o Kauputa saat di Jakarta terus berbeda. Ene sulu jado. Ya janganlah, di gereja juga kan pasti banyak persoalan, tapi hadapilah dengan kedamaian penuh dengan sukacita, berdiskusi dengan baik, berikan pikiran yang positif karena auramu adalah positif, penuh dengan sukacita. Amin. Idona disodakon debata. Mulo sinar terang Tuhan bersama kita, penuh damai, penuh dengan sukacita. Nuaing dizuhud do itu hita. Dakko lepas pilihan hati goran alai asamian sodang nibuhi ni Jahoba madongani hita ikut saita pangido ma merhite tangyangta debata rapok kita di bagasan nguduna songonima takasma mergugu hita kamanginang. Tentu banyak masalah-masalah hidup kita seperti di awal khotbah tadi, banyak problem kehidupan kita, anak-anak kita, cucu-cucu kita, pekerjaan kita dalam berbagai kehidupan ini. Tetapi jika sinar terang Tuhan itu bersama-sama dengan kita, penuh dengan keyakinan kita, penuh dengan doa yang kita lakukan dan kerjakan dalam kehidupan ini, yakin dan percaya Tuhan akan menolong kita. Guk asini rohani
jahubado tanoon. Amin. Martangyang mahita. Maulian tema rohanami diho adi Tuhan. Guk asini rohani jahubado tanoon. Gajang do tangammu mangurupi ganuk halak akkana mangalualuhon hinadangolna parsuryonna tuho di bagasan tangiang naborhat sian hapor siaon. Hidu Tuhan nasinorahon ni minggu nami sadarion misericordias domini bahwa guk asini roham dosa luhukna portibi nang gudu nami natino pamon. Ali Tuhan ibangido hodo asasi nodang miad di bagasak kami asasi harpa naili nami tiur pikiran nami dame roha nang ngulu nami ay tuak kasih songonido Tuhan mangerbang tangammu naguk las ni roha mamasu-masui laho mamasu-masu doho mangurupi hami miyam masinodangmu di hami asang giat Tuhan lam say tanggulu nami mengedupi nasa akahamaolon nak parukilon namasa di ngulu nami utangnya kok kami masaluhu ruas nuhuriam HKBP Mampang Perapatanon sian name nama gudang sa rudiak kena tua-tua tuk todim Tuhan nama masu-masu asang gia guk las ni roha mula dong akka parsurion parukilon di kanuk keluarga tuho mau pasahat nami secara khusus Tuhan molo tu ngadong akan namar sahid napeak di podoman manang alas sahid naung matua di pamatang perdagingon pasahat nami Tuhan tuho mula dong ali Tuhan na sedang mengalami pergumulan nanani parkarizuan urupi Tuhan gajang do tangammu mamasu-masu akan hinokokmu akayanakon nami Tuhan na sidang di bagasan pendidikan parsikolan urupi Tuhan nasida asa taruli di hapistaran lubobi Tuhan mangulu di bagasan hapor siaon marhiti-hiti hatam utangnya kok kami Tuhan akar ruas nuhuriam namar sahid tongon di bagasan mingguon ima natades manik pesta robet siahan dohot Mikael Jordan Marbon tangya kok kami Tuhan tuadopammu nangadong nasotar patu paho naguk asirohai pamalum nasida tung sahid ahape Tuhan pos dorohanami dangadong nasotar pamalupo bolohomat dok malum salhu do malum imaha porsion nami salonom muhai pasot Tuhan tu sudi ruas ni huriam na di bagasan parsahito nang na di bagasan las ni roha di bagasan minggon ulang tahun kelahiran nang ulang tahun aka perkawinan parbogason guk pasu-pasum dinasida azari mamerite to dim asasa sidok mau leate dia ka ari-ari di ngulu na pinasamu pasu-pasu ma Tuhan nang sude parhaladom margugu Tuhan mangulahon ulaun na matsay duk dia ka pakubasion di tongani huriamon na niuluhon ni uluan ni hurianami sanggiat Tuhan sude aka pelayanan bui takas Tuhan diulahon na sida hobar tupat juwam asa toktong marsanga guarmo mangerbang nang akapakubasion di tonga-tonga ni kuriamon mauliate maroha nami diho ala Kristus Jesus Tuhan nami amen. Marede mahita tapasa mapiliata na paduahon Sohon
Tatangnya koma peliata Ali di bata amanami dari Banua Gijang horo haroroan di saluhut silehor lehon nadingkan doho nasa uli bahasa nama uli utus pasaat hami masian dan lehon mitu hami pilihan nami tuho saya jalo mai gewa na hucus di zulum pasu-pasu mai jala ramoti asaho parasya kami pilihan non pati buluhon harajaum di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhai marohanami marhite-hite tordim asalah hutadahami gudang ni silehor-lehom mitu hami asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di Banua Gijang sai pinorbadia magwarmo sai Roma harajaomo sai sau malomo di roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehom matuhami sadarion hanguluan siap hari si sama dosa nami songop panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami una kami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago sadame jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhanta di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho
Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala sai asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasor homma damena tu totim. Oh